Jalamarpungu mahita ditikyon naing mamuji dot pasangapon debata. Topik ni minggutta sadarion ima ngulu di bagasan panugunoguon ni debata. Idama martua majolma nani ajar ni debata dibaeni unang mato ison panugunoguon ni nasun hinagugui. Atong bogot mahita tu parsauran nabadia rabdo debata majalo panugunoguon sianibana tapahibul marohatta dohot pikiratta lahu puji ibana maredde mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do parmulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha na sumurung do sude, akan namangulah hossa. Hot do baritanai ro di saleling ni lelengna. Amen. Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami nunga marpungu hami dison diari na pinarbadiami sai buhai ma pinggol dohor rohanami asamarlas ni roha hami manangihon hatam nabadiai jala ringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami asa pos rohanami martangiang tuho urupi mahami asa hupar hasyang hami akka ari-ari ni ngulunami napoddoki saya pamasuk mahami tu hanguluan saliling nileleng na pujian nami maho disi marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Oh
Tangion hamuma patik ni debata di minggu pasapulonopon dung Trinitatis sadarion. Iman antar surat di poda tolu ayat 10 sada, ro di ayat 12. Ale anaha, sayunang toisen pengajaran ni Jehova, jalaunang hagitikon pisang-pisang na. Ima sahatna atong mangidogo gumahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami mangulahon na humbar tupatikmi. Amin. Tatopoti madosata nagodangi tuadopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na dibanua gijang horo na patupahon hasesani dosa nami dihalak na dangolon marhiti anak haholongan ni roham sai asima roham dihami akan na mangarsakod dosa nami. Asa hupasahatami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu jala badia, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga ni Tuhan debata taringot hasesan ni dosa. Adong do dihita situa ni malim nasongoni nahudul di siamun ni ha bangsa ni hato gamon di banua gijang. Dibaheni tarbaheni bana do pangoluhon ro di ujungna akka sadok naro tu debata marhite hite ibana. Namangulu do ibana toktong asa ditanya kon nasida asa ngapa ma di debata na digijang. Amin. So
Hata ni debata turpuk di minggu pasapulonopon dung Trinitatis Sadarion tersurat di Lukas 2 Mamukkas ayat 41 sahat 52. Jala ganuk tahun lao donatorasna tu Jerusalem mararaya Paskah. Asadung diradoti nasida akka ari rayai dinalau mulak nasida tinggal ma Yesus dadanaki di Jerusalem songon pamotoan ni natorasna. Dung sojupang nasida ibana mulak manasida tu Jerusalem laho mangalului ibana. Tarhalomong bedo nasida umbege hatana dibahen torus nirohana tohot akka alusna. Gabe di dok matu nasida wasa pola luluam muna au dang dibotohamu napatut au di bagasan bagas ni damang laus tuat doi ibana rabdohot nasida sahatu Nasaret jala pangului doi ibana di nasida alai dipiop inanai do sude namasai di bagasan rohana. Ido sahatna martua do akkana tumangion hatani dibata jalana peopsa. Amin. Tahatidakkon maha porsiautai songon na hinatidakkon ni dongatta saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumapalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuon ni si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabuan hido tuhatan na tumaon na bernit di panguman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinor silang atuat tu banua toru bung nama naik tu surgo lahundul di siamun debata Jahoba amanai pargogo na surosani disima ibana paimamu laksogot tu tanoon
mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panela Kristen akan na badia, dohot diasan ni dosa, dohot doyatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Horas madihita saluhutna salum. Tikting namasa Minggu 10 dong Trinitatis 10 September 2020 sada. Romawi sada guar Minggu. Guar ni Minggu ta sadarion ima Minggu 10 dong Trinitatis. Dohot topik Minggu sadarion ngolu di bagasan panugunuguan ni debata. Romawi paduahon parhobas sadarion hari Minggu 10 September 2020 sada boy matajaha di warta. Romawi patuluhon tikting namasa sada live streaming sekolah Minggu. Ni sosohot tu sudena toras ni sekolah Minggu asa manosoi anak sekolah Minggu maddohoti parmingguan virtual HKBP Harapan Jaya marhite Google Meet masuk pukul 8 tu horong na berjolo sian kelas 0 sahat tu kelas 2 SD dohot pukul 10 tolu ima tu horong na paduahon siak kelas tolu sahat tu kelas 6. Ni sosohot tu sude ruas asa pasahaton pelean ganuk Minggu melalui Bank BRI HKBP Harapan Jaya marhitehon nomor rekening sada walu 2201 000 tolu 2 walu 56 atas nama HKBP Harapan Jaya manang melalui situa ganuk wilayah asa diwartahut di gereja tapasaha mapelean na dumenggat tutuhatta Tuhan Yesus ma nama masuk-masuk. Nomor 2 peleat tujolo. Hari Minggu tanggal 26 September 2020 sada papung peleat dohita tujolo. Si pasahatot ta tu sekolah tinggi teologi manang sekolah padita HKBP pusat. Sialan tapasaha mana dumenggan peleat ta. Nomor 3 pamiliton calon sintua. Hobar tu haperluan pangula situa di ganuk wilayah alani marhite huriatta paingoton manabai calon situa di setiap wilayah dohot hatot tuan. Situa wilayah rap dohot ruas na dituahon patupahon pendekatan tu ruas na potensial dohot naradero hana laho mangula. Molo nang terpilih marhite pendekatani dibuam maturapot wilayah laho manutuhon gabe calon situa di inganan masing-masing. Jala selanjutnya guar-guar nang terpilih di pasaha matu parhalado partohonan. Anggiat calon situa na terpilih di huriat tahun mangula hobar tulomo ni rohani tuhatta. Napaopaton udanga KKR remaja na posobulung sedistrik Sapulusia Bekasi. Hobar surat sian distrik Sapulusia Bekasi tanggal 10 September 2020 sada. Nomor 315 garing D Sapulusia B garing 02.5 garing Sapulusia garing Sia garing 2020 sada perihal undangan KKR remaja garis miring Naposobulung sedistrik Sapulusia Bekasi. Ima di Patupa hari Sabtu tanggal 25 September 2020 sada nama ringanan di HKB Perumnas 2 Bekasi. Namar sidohot 2 halak remaja dohot 3 halak Naposobulung. Sadi pasu-pasu tuhat tama ulaun KKR remaja dohot Naposobulung. Asaboy mamardalat dengan bahan sangat diguarni Tuhan Yesus Kristus. Romawi 4 parhepengon. Parhepengon di huriatta di mingguon boy matajaha di warta
saldo kas di huriatta per tanggal 10 September 2020 sada. Huria do diakoni 176.510.863 rupiah. Pusat 2.660.500 rupiah. Dana pensiun 1.464.000. Pembangunan 1.100.000. Transitoria 7 juta rupiah. Sarana parkir dohok dalan 320.070.720 rupiah. Laos ni sosohom matusude ruas ni huriatta asa tagarar ma pelian bulan tabe. Pelea permingguan virtual na tapatupa di bagasta nang janji iman. Tuhatta ma nama masu-masu para hepengon ni huriatta. Romawi palimahon ima ulang tahun. Torok ni ruas ni huriatta nama ulang tahun di mingguon udangna 20 halak. Perhalado dohot ruas pasahatos selama ulang tahun. Hata ni dibata nama dok di poda sia ayat 10 sada ay marhite-hite ahu gadda ariarim. Jala tabba diho akka taun ningulum. Songonima tikting namasa dihita sa minggon tuhat tama nama masu-masu. Tuhan berhenti
Maulia tema di huale Jehovah di bata manami na mangalehon kesempatan di hami Tuhan romar parsoran rabdot hatam di bagasan obason nungau pasat hami tuho ali Tuhan puji-pujian ni rohanami marhite-hite edde do tangiang di bagasan obason naing pakulinganmu mahami saluhut na pungon Tuhan marhite-hite hatam da badiai dibaheni gohi mahami saluhutna marhite-hite todim da badia asa todimima Tuhan na manugu-nugu jala mengajari hami lau mangatusi hatam nagabe hangoluan di hami ganup marsada-sada makuling mahwali Tuhan nungara di hami saluhutna amin. Dihamu ruas ni huria ni tuhata na marminggu di bagas manang na di bagas coro ni tuhata hame madok selamat hari minggu ma dihita saluhutna. Mauliate barita nauli nagabe turpuk jamita ima di minggu pasaplonopon dung Trinitatis dibuat dosian buku parjamita bidu 10 mamuka maisian ayat 10 sahat rodi ayat 15 songonon madidok disi molodung matultul takke binahen manang ise jaladang di Garut babana ikon mangasahon gogoma ibana manal likon alai namar haseakon hapistaran ido nadumenggan molo mamargut ulok tangan sohonat tabes dang be merlaba hapadean ni panubuti lomo rohani pinggol UBG pengajaran pakatayon ni halak napistar alai bibir ni halak naoto mabodut ibana sadiri mula ni pakatayon ni pamanganna haoto odo jala ujung hata halalayan sabingdo sai di padiak deak halak naoto do hata-hatana dang diboto jolmai manang aha na masa sugut tungi sema na pabongot tontu ibana manang aha na masa dung salpu ibana hangaluton ni halak naoto mangalojai ibana sadiri alai sodiboto topoton na dalan di huta ido sahatna turpuk manang buku parjamitaon imanan sinuraton ni sada halak raja jala anak ni raja doibana ima namar goar si Salomo anak ni si Daud tarbarita do anggo si Salomo on ima sada raja namar habisuhon si tutu jala habisuhonna marharoroan siad debatado ala dinanidok ni debatatu ibana ahadona naing sibahainokku sileanokku tuho ninna debata di suku-sukunna tu si Salomo dang dipangido ibana arta sinamot alai ahado dipangido si Salomo naing pasahatun ni debatatu ibana ima habisuhon lau manibangi aka pangalahon ni bangso na pinasahat ni debata tu ibana ima bangso Israel jala sahat do tu ibana songon na pinangidonai tu debata di pasahat debata do tu ibana habisuhoni tutu jala tarbarita ma ibana songon sada halak raja nabisuk punya jabatan kedudukan sebagai raja jalana mora nabisuk si tutu tarbarita
tu saluhut luat. Ala harorwana siad debata. Ido bain na didokon biar mida Jehovah do parmulani hapistaran ninna. Jadi biar mida debata haroroan ni hapistaran dot habisuhon. Hubungan antara jolma rap do debata disido dileo debata habisuhon. Asana keningan di bagasan turpuk tahun dina pinasahat ni si Salomo dina pinaingotonna di suraton ibana di buku parjami tahun asa sudetong marningot asa adong musebotoon ni generasi tuni generasi diwarison ibana mahabisuhoni asa tetap halak mangalului habisuhon hikmat nasihat debata berbeda do parbinotoan ate sian hikmat molo parbinotoan boy doi marhite sian namar siajar di parsikolahan hudul di parsikolahan diajari dungi pistar iban alai molo habisuhon ima naro basa-basa ni debata doi di pasahat tu akana makabiari debata di bagasan nguluna. Asana kiningan behado perbedaan ni ngolu ni halak nabisu na makabiari debata dohot ngolu ni halak naoto. Bohado kerja keras ni halak nabisu na marhabiaran do debata dohot halak naoto na mangasahon pikiran gogona huasona parbinotoanna di bagasan nguluna. Songo dia do cara kerja ni halak na marhabiaran tu debata. Cara kerjana anggo ibana tetap do adong komunikasi narap do debata. Mangido panuturio do ibana siat debata asa toktong ahana niulan ibana hobar tulomo ni rohani debata dan hobar tu pikirana manang tulomo lomo ni rohana ibana lo mangulahon aka ulaon na di bagasan portibion. Alai selalu do ibana menghubungkan ngoluna tu debata haroroan ni habisuhoni. Asa toktong dituntun, diajari, diarahkan hobar tu dalan lomo ni rohani debata. Songo dia mana kiningan ibana manang halak na bisuki. Di gobar hodo na kiningan di songon sada kapak. Mungkin biata tada dope amang inang kapak. Tada dope kapak. Kapak ima sada alat ate. Na di baen talina sian hau. Ya, boy no sia bosi langsung. Jala on dipakai ima laho mabola soban na julu ate anggo sonari daon beso soban ate nunga sude kopor gas dohot listrik inama ima perkembangan ni zaman ni ate perkembangan ni ngolu teknologi na masa di partikianon jadi alat doi na jolo di mula-mula batu rupe dipakai laho alat lao mamake lao mabola manang lao mabain alat perang do mamotong hau ima take molo halak nabisu mamake take manang alat parjolo do ibana mamarohahon aha dona neng sipatu pauku, aha neng sulaku, dungi aha ma alat tuson, moloh ulahonon aha si persiap ponokku. Ido moloh halak nabisuk, dang asal diulai. Alai jolo di program pemana dipikir hodo, aha ma sipatu pauku, jala songo dia maka cara kerja na asaboy hatop selesai. Ido anggo dipikir halak nabisuk. Akhirna molo nabisuki ba molo nunga matultul kapakna
Matultul manang dang tajombe ate. Nunga majal pisona manang kapak nai iko jolo hawon namai. Ido iko jolo asaon namai songononatong. Manang di grenda. Asa boha? Asa tajom muse. Asa tajom muse kapak nai. Dungi pergunahonon nama kapak nai lao mengula siulaona alani dangbe tung macai habis gogona alai boy mai bana umura laho mamake kapak na tajomi ala nunga macai tajom dipersiap pun ibana jala boy mai mamotong hau na macai belga manang aha perupani nanai siulahonona manang si ponggolon marhite ula-ula kini imak kapak. Jadi parjolo do ibana lau memikir hon alani dang be gogona di pangasahon ibana alai nunga be gogoni kapakon ala nunga macai tajom jala murama ibana lau mangulahon aka ulauna ima halak nabisuk dileo debatado di ibana panorangion panuturion lau mangulahon sada-sada siulaon asa boy mardalan ulaon nado denggan jala tulus hatop cepat dan tepat anggona jolo biar lambat asal selamat alai yang gosonari cepat dan tepat kreatif lau patupa ulaon mamere situasi ni zaman ikon hatop ibana asa unang digilas zaman ibana molo najolo baik ko surat do te lau makubungi tuakana tua manang tuakana hina holongan ni rohana ala yang gosonari marhitiana ma teh amanginang marhite HP manang WA te opung-opung pe nunga ikon mar HP anggo dimulai na ini an memang atar maul do pe ulah honoton hola tinggal majalo do apalagi akan nama tua ala yang gosonari nunga malobe mar WA nunga malobe lau mar TikTok malohian akan tua-tua nama nuaing mar TikTok ate sudah nama nuaing mabain gayana modelna di namasa zaman di partikianon mengikuti teknologi perkembangan zaman diikuti berarti perlu ikon diasah baibana jolo dangadong iya te alai ba ikon dihutom ma ikon marsiajar maiba tu generasi penerus di zaman naung sonari tua ke generasi muda asa boy binoto ai gaptek do rupane ale asa unanggak te ikon marsiajar maiba tunau poso berarti diasah disesuaikan dengan perkembangan zaman sehingga dia tidak digilas oleh zaman tetapi dia tetap mengikuti zaman itu sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Tuhan. Jadi dang dipakai rupani alat teknologi manang jari-jarina nama nuaing manurat di HP mengetik ate alai ikon toktong ma tetap berkomunikasi rabdo Tuhani asa saluhut aha nata ketik di HP tai nata pasahat tudongata umpamana tuaka to dokta tuaka nahina holongan ni rohata dohot hita mangomentari aka nanaing sepatu paon komentar ta tuaka halakna asing di mass media manang teknologi sonari molo alkahalak Kristen namar habisuhon ikon aka komentar na membangun do patu paonna komentar na membangun na mengarahkan tu ngolu na denggan hobar tulomo ni rohani debata dan gabe komentar-komentar na memaki-maki dan komentar mengajari tu akan asudenggan alai manogu-nogu tu dalan lomo ni rohani debata ima ngolu ni halak
na berhikmat di adopan ni debata selalu mengarahkan tu na positif dan tu negatif. Ido ngolu ni halak na marhabiaran, ido ngolu ni halak na marhabisuhon siat debata jala tok do ibana laho marsiajar tu hata ni debata lau mengarahkan ibana manogu ibana ai hata ni debata nah hasia mamodai mamicang dohot manogu-nogu tu dalan lomo ni rohani di pata. Asa nak kiningan ima ngolu ni halak na marhabisuhon na marhabiaran tu di pata alai ngolu ni gajala di gobarhon nakimu saya di bagasa turpukon unang songon halak didok nakininga disi molo margul ulok tangan sohona tabas dang be merlaba hapadean ni panubuti nina. Jadi unang terlambat molot dia dopi ulok umpamana iko perjolo di bana mabet tabasna mantrana asa unang buah asa unang sanga ibana diterkam pangago ulok alani adong kesiapan tetap waspada asa unang diterkam ibana gabe disoro ibana di bagasan hamagoan alani rikot doakan amar habisukot ikon waspada ainunga godang nuaing na pautotohon dia ka situasi zaman saunaria te alani perlu hita ikon waspada ikon tetap cerdik unang sanga disoro pangagoi hita dipaingoton Raja Salomo asa toktong cerdik laho mengadopi situasi na masa di bagasan pardalanan ninggulu di Portibion asa unang gabe madabu hita tu bagasan dalan naso hinalomohon ni debata gabe mabuah kita mago mabuah kita gabe susah alanya hana kiningan ala dang marhabisuho kita dang malo kita alani ikon gabe jolma na marhabisuho ma di padao ma ngolu na oto ayang guna otoi nangpe kapak nainunga matultul majal di pasop budi akhirna gogona sabing may papani gogona ma di kaluarhon habe tenagana di kaluarhon pikiranna ujungna makan waktu mamuse leling selesai ulonna leling selesai ulon dakatok be ulon nai sidung alania hanak kiningan malas ibana mangasa tong malas mangasa malas ibana mangasa lo mesti ba ni pake mak manang buah peon ni perpada-padai mak ni narupane akhirna lo jasa diri may bana gabe di gilas may bana di gilas jamani may bana aladang uloy bana menyesuaikan dirina di bagasan nguluna akhirna loja jala mago may bana nakiningan marisuang ma saluhut pardalanan ningguluna gabe madabu tu bagasan hamagoan jala bahkan didok nakini na akan autoy dang di boto be mangalului dalan na mago may bana gari dalat tujabuna be dang di boto be akay se do tahe boy song ni law tujabuna na jolo dang boy di boto ala nyaha ala tenggen na te tenggen ni bana mula sian kode ujung ngaraba-raba masongonon-songonon akhirna dang di boto be mangalului jabuna dungi saya di padokoni ma aka hata-hata na gudang ma hata-hata na naso gabeak rupane ala memang dang dituturi hata ni dibata bibana imangolu ni halak naoto jala jut-jut ngolu di halak na songonon gabe si surang mata ya kamanginang si surang may bana gabe say diburay halak ma hola na tengged doy boton ninna rupane hola netua kun ninna
dang deboto lau mula-ulaon na ina malas karejo hola na hudul nina rupani dihitaan anggo dison dangbe anggo dison tetap do hita memakai waktu sebaik mungkin jala tetap do hita tapangido panuturion itu hata asa diarahkan diajari hita lau mamake tikina pinasahat ni debata tu hita asa molo halak namar habisukoni nak kiningan songo dia dong ngulu ni halak namar habisuhoni molo dia ayat 12 nak kiningan lomoro hani pinggol UBG pakatayon ni halak na pistar alai bibir ni halak naoto mamodut ibana sendiri oma nak kiningan lomoro hani pinggol jadi dakolan asal di Papua hatana te molo di halak Batak di dokon jolo ni dilat bibir asa ni dokon hataniba berarti ikon adong marmanat nate dang asal di papulakon pulang isan pulang dak songoni dang asal di puason hatana ai molo asal di Papuas hatana dang dipikiri aha efekna tu ahalak nama beke boydoi gabe hasesega boydoi hasesega nama bain perpecahan baik di tonga-tonga ni keluarga rupani baik di tonga-tonga ni huria molo sai asal di padokon songono do daidaina songono do nina asal di padokoni hape dang diboto kebenaran na omma mabain sega aka parsaoran songonima ngolu ni halak naoto naso olo marsiajar tu panuturion ni todi ni debata sai mangasahon pikiranna sai mangasahon gogona sai mangasahon perbinotuanna ido halak naoto sai dianggap ibana no pistar ibana no hebat ibana no istimewa di bagasan nguluna alani dangolo ibana marsiajar ima ngulu ni halak naoto nasos ditinuturan ni todi ni debata naso olo manangihon pangajaran ni hata ni debata manang dan olo marsiajar di bagasan hata ni debata lau manuturi ibana alai anggo halak nabi suki macai tabudo pinggol ni halak nau bege ayah luar sian ibana panengajarion panogunoguon ya poda naulina dengan hadameon holong di roha ido dipakatahon ibana ido ditogu-toguhon ibana hata na menguatkan donganna hata menguatkan donganna mabain asa semangat selalu donganna dan membunuh karakter ni donganna ate alai ibana selalu boha asa semangat asa bangkit ya asa boi mangulahon akka ulau na denggan di bagasan pardalanan ni ngulu siap hari di bagasan dina pinasaat ni debata kesempatan mangulu ai didok hidup ini adalah kesempatan ya hidup ini adalah kesempatan jala hidup tai naing bermanfaat bagi orang lain ido nguluta naing bermanfaat ngulutai jadi gabe sai las rohana molo makatai ibana rupani dang rupani molo ro ibana tamu ngaro ibana dak songoni carana te alania ha ala memang hata godang hata-hatana akhirna dihasogohok kalak alai molo namat habisuhoni agi ai dang Rusia nu teh pas dang ronoeng ilului alania masih hol ibana manangihon akapoda naulina denggan nahal ruar sian pamanganna naso asal puas hatana di pasahat alai toktong dipikiri ibana lau padeng gaton akana humurang lau pada sipon akana humurang asa gabe menyatu di bagasan holong nasihat dipata mangulahon lomo ni rohani dipata akhirnya
terjadi ahanani igil ni hatani debata di bagasan ngulu ni jolma di perdalanan ngulu siapari. Jadi ikon marsiajar marhite panugudogo ni parjamita manang parjamita si Salomo na mewariskan asa tong hita berbenah diri di bagasan hatani debata olo hita tangi manangihon hatani debata ai atani debata ido nakiningan hahasia mamudai jala hatani debata do nagabe senjata mangalo subiani simbolis na setoktong mangela-ela hita di bagasan perdalanan ningoluta di Portibion ido benar ido kon si Paulus di Efesus bidonom ayat 10 saat rori ayat 20 ya te didok di si dukon ni gabe tuguma rohamuna di bagasan Tuhani dohot di bagasan hagugoon na natugui sulku kamu ma pahean senjata na siya debata asa taralohamu uti-utian ni si bolisi aidada marukil hita mangalo mudar dohot sibuk aka haraja ado aka parhuaso do aka sigonggomi hasianganon haholomonon aka to dihajahaton na dikijangi dibaheni jalo hamuma pahean senjata na siya debata asa tarbahek kamu mangalo di ari najahati jalahot jongjong dung dipatuduk kamu sudena atong jongjong mahamu marhohoson hasitongan di bagasan goting muna akan naung manulukon baju-baju pertahanan imah hati gorani marsipatu mapak muna laho makaringgason barita nauli pardameani akup ni sudenai jalo hamu malobu-lobu hapor siaoni hai topan hamudo marhite siani sude subiani api parjahat jako kamuma nang tahuluk halwaon dohot podang ni todi ima hatani debata martangyang mahamu mardongan sadok pangiduan dot elek-elek di bagasan todi nang hasitongan jala jugul toktong tumangyakon saluhut akka nabadia nang aupe asa dibuha pamangaku madok sidohonoku lao pabotohon barita nauli mardongan hiras ni roha aitu sido disuruh au natarateon asa marhiras ni rohau di na makaringgacon barita nauli jadi senjata ni halak Kristen lau mangalo haotoon na di Portibion ima hatani debata natar surat di Efesus onom ayat 10 saat di ayat 20 nagabe menguatkan hita nagabe margogo ihok kita laho mangalugahon ngulutta di Portibion asa toktong hobar tulomo ni rohani debata asa gabe akahalomoan ni debata nang ngulutta dang gabe si hagigi honoton alay boy mahita gabe panodang di tonga-tonga ni Portibion gabe sailomo rohani halak molo say pajupang rapdot kita imangulu ni halak Kristen asa Tuhan Yesus do haroroan ni habisuh koni dinaung roy bana tu Portibion nakiningan umur 12 tahun ibana manangi-nangi di bagas joro jala laos manukun-nukun ibana disi di inganan bagas joro bagas ni debata amana laos disi di patuduhon ibana parmulan ni ulona di Portibion lao makokop dohot manogunogu jolma pardosa asa anggiat manatap jolma pardosa itu Yesus Kristus ima ngolu ni habisukoni ai ibana do haroroan ni habisukon marhite pakokopon dohot panubusion gabe boy hita malua sian ragam ni haoto otta sian ragam ni akka haurangata sian ragam ni akka nama sanata adopi di parngoluon di Portibion na Solomon ni rohani debata alay gabe diperbaharui marhite-hite Yesus Kristus nama kokopita ima tay huton tusima
tujuan pandangan pamerengan ni hita ganup halak Kristen asa ditogu-togu todi ni Tuhani hita pikirata pakatayota sikapta tingkah lakuta pamerengta gabe lomo ni roha ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus nagabe si halasonon ni debata sian hita jala molo nunga hita mian di bagasan panugunoguon ni todi ni debata manang nunga mian hita di bagasan panugunoguon ni hata ni debata di bagasan bibil tai didok di sinak iningan gabe toktong mahita mangulahon lomo ni rohana molo didok topik ni mingguta sadarion ngolu di bagasan panugunoguon ni debata ngolu di bagasan panugunoguon ni debata jadi molo nunga debata manugunogu hita dang behita dibuan tudalan haholomon alai ditogu-togu mahita tudalan hati uron ai ido di halomohod debata nang pehita di portibion di linggoman ni hamatianon alai ala nunga todi ni debata mian di bagasa kita gabe selalu mahita mangulahon lomoni rohani debata jalalas ima jauh-jauh ni mingguta sadarion toktong mahita mangolu di panugunugun ni debata asa boy hita marhamonangan di nama molus sita di nama ngadopi dia kana masa di portibion nang akahamaolon songon pandemi 19 naso marna sidong dupe ale mauliate madi tuhata nunga lebih ringan taidan waeng pakilalata alai toktong mahita mangido tutuhatai asa lam dileomma di ngolu nai baru nunga hita sahat tu ngolu nai baru ate dangbe ngolu na parjului hita nunga berubah tu hidup nai baru alani ikut toktong mahita manangihon panang ajaran ni debata unang ta halangguson pangajaran nasian hata ni debata ima songon nanidok nadi di Heber 10 2 ayat 5b ate ikon alian naha unang toison akka pangajaran nasihat Tuhani tangihon ului ulahon asa boy hita mardalan di dalan lomoni rohani debata dungi gabe halomoan ni debata mahita halomoan ni jolma mahita marhite sian pakkaholongyota tudongata pangurupiota tudongata panugunonggota tudongata panarihotnota tudongata ai ido di igil debata sia kita sai di pasu-pasu debata mahita toktong mangulahon lomoni rohani debata saliling mangulu hita di portibion asa anggiat gabe anak nahi nalomohon nahita marsangap debata marhite panggul mitu ninguluta Tuhan tama nama masu-masu amin martang yang nahita moliate madiwale Tuhan debata menami dia sini roham na papatarhon hatam barita naulim madugu-nugu hami asanggiat rade hami Tuhan marsiajar tuho dengan parsauran nami rabdoto jala ulu hami rade lau manangihon pangajarionmu gabi bui hami Tuhan mangulahon lo muni roham di bagasan perdalanan ning ulu nami di Portibion asa gabe akka anak na hinalamohon mu hami Tuhan saliling di Portibion gabe anak-anak terang asima roham le Tuhan say urupi mahami marhite todim dang tahu hami Tuhan yang go sian gogo nami sadiri ai pardaging nagali do hami alai moloto dimi do Tuhan na mengurupi hami say na tahu do hami Tuhan lau manangihon pangajarion ni hatam nabadiai gabe bui tar para ngehok kami dalan lomoni roham saliling Portibion alani Tuhan say urupi mahami pasu-pasu ma saluhut ruasmu na ro di bagasan sadarion tu bagas jorom manang na di bagas penasida Tuhan manangihon soram sai ramoti manasida pakulingi manasida loas mamian hatami di bagasan rohana sidapi Tuhan di bagasan tikion buano nami karuas ni uriam na di bagasan parsahiton ima si Jeremi si jabat sentu dia oma Tuhan na mga leon hahipason di ibana songoninang inang
Nyonya Stopul boru par dede na tongon dirawat dope di rumah sakit sai homa toktong na mamasu-masu akau bat na pinangan na asangget tu bibu mulak na sida Tuhan sian rumah sakit songni nang amanami o saragi na sian wilayah kanan toktong maho Tuhan na mamasu-masu akau bat na pinangan na sida dirawat dope na sida Tuhan di rumah sakit sayangget matumibu na sida Tuhan mulak sian rumah sakit patuduhon magogo ni huasom lau mamasu-masu nasida ina nami inang nyonya si cintua klaster sinaga nang mulaksian rumah sakit jala pemulihan wang dibagas sayo mali Tuhan nama masu-masu asangget boy lam tuhi pasna pamatang nasida boy muse mangulahon aka ulaw na pinasahat mutu nasida Tuhan ruas ni huriam na mangadopi si taonon ima keluarga marpaung inang buru putar-putar sian Sion saya homa na mga puli na sidali Tuhan dina marujung na toras na sida saya homa toktong na mga leon habengeton di sudi keluarga mga leon pos ni rohado pakirimun na mangulu sanggiat butoktong na sida Tuhan marhapor sian no tugu jupa roa kaparukiloni homa toktong na mamasu-masu jalan na mga leon hiras ni roha saluhut na marulang tahun Tuhan mulai sadarion satu hari Sabtu na naing ro dilew ko Tuhan umur na gadyang dinasida mau liate ma di pasat rohanami tuho sa leon mananghahi pason dinasida ajari nasida mamilangi akari-ari ningulo nasida Tuhan asa dapotan rohana bisuk nasida li Tuhan lau mangulahon-ulahon na bartolomon ni roham Tuhan neng mulak kami non sian bagas joromon sahatu tanganmu madaging nang to dinami ramoti kami sadarion manang tu dia kami Tuhan mangalaka ima pangiduan nami sai manangi maho disude pangiduan nami holan mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus olo ima pangiduan nami ho partulomu ni roham amin marede mahita laos tapasahat ma pilihan napa duahon
martangnya kon mapilian na tapapungon tu adopan ni debata martangyang mahita. Ale debata ama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon na dinggan do na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masih na ni lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabe wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pilihanon. Pati buluh na rajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite te todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di bonotongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, disodakon Tuhan debata bohina tuhita jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debata bohina tuhita jala dipasaorhon ma damena tuto ditabe. Kami parhalado HKBP Harapan Jaya dot multimedia songinang tim musik song leader na melayani sadarion madok. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.